Kita bilang Sultan Palembang sedang deinya melakini kesempatan tiba deinya lanyo ajang langkah ke belakang nyo buang langkah nan elok nyo sentak kari 7 kilo. Dan bilang sinan Sultan tadi rupanya Sultan Palembang hanya rambah sarada dubang hanya ramba sarada du banyak ramba kiri ramba la kanan ramba kumbayang adang-adang sadang di sarada du tadi ado salimo malainyo kini agak sajo sarasan namo kapalonyo alang kapalang ibu hati di agak kini lape pulo di Sepuluh mula sekali raba, sawale sekali mati. Ba itu bana kanenyo pancung, co itu pancung kari 7 kilo. Kari pusako nenek moyang, co itu bana karinyo. Ndak guno dirantang lamo, co itu kari pusako bagabui joang lalu bahasa di ulu air setahun dagang dirantau jajak ditikam mati ju. Itu bana mala karinya kini kari pusako nanyo bau agak sajo Sultan baparang nan sakapala satu hari nan itu inyo membunuh labaran nang Sultan ate darah baloncat dia te bangke. Indak lamo Sultan baparang, indak lamo Sultan mamancung sampai abinan saradadu lah banyak mati darahnya lah bak dibandakan. Merah lawitan di darahnya, bak itu bana saradadu sampai abi isi kapanan 200 tinggal kapanan sabuah. Tinggal kapanan sabua iyo lainyo tumadisinan nambanamu rajo kilangan basi 100 rajo siang hari batigo jo rajo sipitoka rajo ruhun di tanah tapi itu bana malanyo kini sedangkan inyo mala waktu itu maalun Sultan Palembang abi pikirnya sama seorang lalape lita aja payah malompe kate kapas sabuah lai di sinan mama konteninyo dalam pinjaro mama kandung takabe di kamar masin. Nanti kabe di kamar masin itu bana malanyo kini sadang de inyo ramudo tu sadang de untung kadia nala nambanamu malah Sultan Palembang satu tibo di dalam kapal baju ditampik malah kilangan basi
Kok rajo kilangan basi, kok gadang indak gadang bana, kok gadangnya kini kita bilang bareknya 100 kita etong, kok inyo di sabala kabalakang manonggi kapa kabalakang, kok inyo sambil kaaluan manonggi kapa kamuko. Papaso duduknya dakik kamar di sinan sajo tampeknya duduk di tangga bisanya duduk cuy tu bana rajo kilangan basi. Kalau seorang rajo kilangan basi baduo rajo si pitoka 100 jo rajo siang hari mangko sesuai kabarnya ba itu bana kok manimbang. Bakato mala rajo kilangan basi kini cuy kodek kalian madu balang na barampe iang palimo taduang da uluang tasabui baga da uluang tabilang biso kini colawan pajakete ko. Itu bana katonya kini colawan yang pajakete ko itulah kato sabananyo mandanga kato nanco itu datang sekali sidu balang barampe samonyo datang membawa padang kaampenyo di paca-paca langkah tigo di elo suri lawak batanem di jambo bantu larang basi yang lah pakai padang lah sale sorang padang salawe daun bira di kaja sutarang Palembang. Satonya kaja sutaran Palembang maalun mala sinan kini bakato sinan maladu balang kini coy ko diang buyong rancak barangke ang kini kole sayang juang di duya kole lama buah jarami usang datang dake kami. Bakato sutaran Palembang dangakan bana mula di dubalang iyo dubalang nambarampe diambo mula datang kamari kadi asak mala asak bajak di asak sajo kapamatang satapa tak kambu anja anta di nyawa kotak sadang cuitu katanya kini dan bilang sinan dubalang memancung dubalang kaampenya. Samo mamancung ka ampeknya mencalik dubalang ka mamancung nyetankan sajo di sutaran Palembang satu tibo bana di badannya cuy tu tajam padang cuy tu lawenya padang bunyi mangga ado la bawa mati bunyi manoko la pingeng karang la kama uyi palu begu bagulung padang kapuntiangnya mahari sutaran Palembang bilari dubalang ka ampeknya. Lari lainyo kabalaka rajo mamanainyo kabake rajo ndak taluk di kami do rajo cuy tu bana kakare pajatu yo kare nyo rajo pajatu itu bana katonyo kini mendanga tasabik kare marenta rajo kilangan basi. Salamu yang ambo mamarenta salamu ambo jadi rajo di siko indah ada orang nangkare sari nangkare tambo taki sari nang lunak tambo sudu itu bana katonyo kini balun tatobo orang nangkare kini le baru ka batamu dan orang nangkare citu bana katonyo kini dan etong sinan nanyolai lah datang rajo kilangan basi barunya datang dake sultan nyo tanyo sultan Palembang nak kandung sultan baru datang kama tujuan menjawab sutaran Palembang tujuan ambo nang kangku tanyo tujuan datang kamari kini ceko diang buyong angku sayang dirancang angku ibu diketek sultan barangke da sultan kini mendanga kato caro itu bakato sultan Palembang
Dan ada angku sawananya, ko angku jadi rajo siko, ko iyo ibu di kete ambo, ko sayang diranca ambo, paliaru ambo sampai kadang ambillah ambo dan kue. Oh jadi orang sumando Mendengar kato dari Sultan berang talabi rajo kilangan basi lain tanyo lain penjawab itu bana katonyo rajo lanyo kalatikan di rajo kilangan basi tak kalatikan kamar masin galak sajo Sultan Palembang yola santiang rajo si Iyo santiang bana rajo disiko iyo ceko bana mola karetangenyo la iyo tumabasi nenyo kalatikan ambo tak ado di baenyo iyo la baga rajo siko bunyi karara kamar masin di bunyi karara kamar masin itu bana katonyo kini dan bilang sama so itu tumpak kapado Sultan Palembang co itu kato nanyo bilang hati rajo batambah berang hati rajo batambah bangi janang cancang yang sekala di kaulu mangkola di bandaken janang ulang yang kato tadi meramang bulu dan mendangaken coy itu bana katonya kini wak dempa buntak bayang-bayang wak dempa singke umur duya dan sudai galak dan dekandung itu bana melanya kini sadang tuang kadiana la dan bilang sinan mela rajo tadi la itu berangnya rajo Sultan nangalak maniju dan akan bana di rajo manga sampai rajo coy itu indak pai bodo di nangkete indak panyayang do dirang dagang coy itu bana la kato Sultan manga coy itu bana dari rajo Lanyo ambil padang di rajo tadi kondak bisang kane tangan dan cubo jo padang si jinau ya coy lakkan dia ngambo mamancung itu bana katonyo kini menjawab Sultan Palembang ko iyo angku kama mancung cubo la pancung badan ambo bisa le ambo mangilakkan nya cubo mamancung nang di rajo indak kanyo duo ala ada netong Sultan Palembang padang manengginya maranda padang maranda nyo manenggi padang manukik nyo lapekan tetambang kakapa gadang bunyi kakupak la kapa gadang bunyi kahancu la kapa gadang maharik Sultan Leram Palembang kini cuy kola diangku pati angku rang ambil jadi rajo sagalo pandai sagalo kuat kuaso rajo di siku kok namu angku ke kampung ambo sawalawe banyak di sini santiang banangku manoka hati rajo tentu batambah berang hati rajo batambah wangi urang bagak kadico itu ken datang rajo sekali lagi awas jangan yang pancung sekali iko nang pancung yang pangabisan satu tasabui pangabisan ndaknyo duo le kanda ala padang manenggi nyo maranda padang malayang nyo lapekan padang manukiat nyo taankan
Nyotahan padang katibo kini tabi api tibo di kapalo bunyi karuru le didangaken bunyi manggado bawa mati bunyi manoko lapineng karang lakama uyi palu begu bagulung padang kapuntiangnya mahari sutaram palembang yo santiang angku kama mancuang patatigo mala padang sejinawi padang lunak nangku pancuang kenindak batuang basi padang nindak ko padu nambah paca itu bana katonyo kini hati rajo batambah berang kondak talo ang yung dimakan basi ko tak bisa talo di malelo ko tak dimakan nang di malelo kondak dimakan di padang ko to cubo yung tangkok manangkok nak samo sanang paratian satu tasabui caro itu galak juo sultan Palembang ko itu nang kanda angku tantu yo angku bakanda tangkok manangko angku gadang ambo kok ketek tantu yo ingan ambo angku tangko lajale ringan sajo ambo angku sembah tapi ko itu kanda angku kanda nanindak kabalarang tinta balang aku la oh angku lari laki ni derajoi Samo maajang langkah kaduonyo samo mamaca langkah tigo la jale rajo je sultan nangka baca kak du balang nambah rampek tadi tabi palu sajo mamandang Apo kato 45 taduang acalik lah di kalian nambah tigo sadang kerajo kita nempal yang bagak lah namu payah di pajatu Lenamu payah mola di pajatu indak mungkin kini talawan itulah kato sabananyo mandanga kato coy itu samonyo paca langkah tigo samonyo elo bak batang samo manjang bola coba siang samo manjang kola langkah tibo samo ma agak letang yang datang itu samo ma ajang langkah jambukan bantu basiang coy itu bananya kini samonyo licin kaduonyo samo pandeka kaduonyo samo manangkok lah kaduonyo malang tak dapet leka ditulak muju tak dapet leka dirahi ala malang tibo disuten Sapandai-pandai tupai malompe gak sekali kajatu yuo sapandai ka orang gak sekali kakane yuo de awak sutaram Palembang takepo langkah sakete awak taguli cik rajo tibo kakinya susun kaduonyo nyepegang jo tangan kanan Takana diliyo kekuatan baso limo rati kudo lo nyatoken kekuatan liyo lo bantiang ka awang-awang ana mari mambubuang kate ana mari mangko kata yatu ilang dicakik mego-mego ilang dilembe awan biru mamakik sultan adik kandung
Tajatuh Sultan Palembang tajatuh di dalam malalawi kini antara lawi awak je lawi api di sini Sultan tajatuhnya satu tajatuh Sultan kalawi tanya calik kiri je kanannya pandang suuk je kida tak tampak pulau cie ju detu ini indak nampaklah pulau Cieu tak nyatu si tanah tapi jangan ke pulau nang kajale tak tampak gunung Cieu. Baik itu jauhnya di tengah lawi indak gunung di rantang lamu. Indak tuetong lela mulai sadang untung kadian ala nambah namo Sultan Palembang sadang baranang ranang yu. Sadang baranang tangalawi sadang baranang sama seorang awak memang bakal lita maalun kacik dari jauh putih lawi ten dipandangi dicalik bantu kapasilang dipandang bana ampi-ampi kironyo lauk paling gadang satu tibo lauk di sinen malewek la lauknya pandangi kironyo lauk ikarayo satu malewek si ikarayo indak guno torantang lamu maalun ikarayo gadang bakato Sultan Palembang onini ikarayo gadang makan labadan diri ambo lulu la ambo bule-bule bunuh di nenek sampai mati pado manangguang caro eko onini bunuh di nenek sampai mati pado manangguang demikian lamo bana badan merasa itu kecek sama seorang de ikan indak bakal mula dua kali kan maleweknya sembah Sultan Palembang satunya sembah Sultan Palembang lanyo cubo manggigi Sultan ndak taluk malah manggigi nyulang sekali lagi nyosembah di ikarayo nyosembah nyolulu bule-bule sampai nyolulu Sultan Palembang la nyolulu bule-bule la masuk ke dalam pari ikarayo bagole di dalam pari ikarayo tak kalau Sultan sakuti kotene takalo Sultan Palembang dalam takalo mimpi tibo datanglah mimpi sakutiko apola mimpi nyona datang raso datang si cande alui anak mama kandungnya dulu tunangan Sultan Palembang raso batamu ampie bana apa kato nang adi tadi tuan kacik nang katunangan ambo tuan kandung nang kajadi junjuangan mangaluput tuan di diri mangaluput tuan di badan kari kelai nang di pinggang tuan kari lai di pinggang tuan mangakok lupa badan diri cuy tu bana katonya kini
tumpak kepada badan diri kita. Kok nyampang tuan lupa di diri, kok lupa mengambil kang hari bacari kasih sayang. Ngawak de tuan ni kata sampai Sultan tersinta tekana pulau dan bilang Sultan sekutiko nyorosok kari di pinggang. Satu terpanjang kari di pinggangnya lah tampak jantung lauk gadang nyorate jo kari tujuh keng. Hello. Nyorate jo kari tujuh kelok jantung putih lauk mampe kendiri lama lambuikan badan. Lauk mati mula sama so itu maalun saja lawik tak suka mengandung bangkai di Indak suka mengandung bangkai itu bana mulanya kini. Dan etong bana jale-jale bertumpak ke badan ninyo kini. Lauk mati Sultan di dalam tentu tiba badai jotopan. Nam badai tiba bak kini. Alun tak tanggung kadang-kadang kok badai nang kama antakan lauk kata api. Kok alun kama guluang-guluang. Tasara malah lauk kata api. Pulau kini tampek tasara. Itu 6 pulau Banuara. Parentah tuangku Raja Mambang. Nambah nama tuangku Raja Mambang. Nini di Sutaran Palembang. Urang ulia ada ulunya. Nantak tangalok lah di kandung. Dimakanlah api. Indak taluk dimakan api nyo pandai berjalan nate kuli air bagantung di dewan-dewan. Itu tuangku Raja Mambang urang mulia sajak dulunya. Tiba lauk di tapi lah 2 hari lauk tu kini lah datang si burung pulau lah mencotok malah si parit lauk baru teraso panik de inyo di taraso la pane nan di Sultan, taraso pane ka dalam, tasinta sarupo jago lalu, ba itu bana malakini. Baru nyo ambil balik kari 7 kilo, nyorate parit lauk gadang lah kaluar nyo dari sinan 1 kaluar di parit lauk lah mencari ilia jomu dia pandang lauk lah lauk juga.
Nyo pandang gunung dek balalayan kalau disabui ju hati jo jantung lah basing guangan nyo memandang lah kiri kanan orang tak tampak de seorang ju. Pulau Abana iko namonyo mangko tak ada orang di pulau ko ada orang di alan Garudo ada juo tulang temulang kok rumah do gak sabua kotak bana do baru mas sandi gak cie lai juo. Kita bilang Sultan Palembang dek tak dampak tapi pasilah nyato baso indak tampak dinya manusia pulau nan sangat rancak bang pulau kini seranca iko mangata ada manusia rami ko urang ko nyorancak coiko urang malah pulau rancak bana tetapi tak jadi elok dei. Rancak balai de urarami rancak tapien di namudo itu bana katonya kini sedang untung kadian ala. Dibilang sinan Sultan Palembang rancak bajalan awak siko kok leado orang gak sorang itu bana katonya kini tampe batanyo jadi ju. Kita bilang sama so itu maalun Sultan Palembang lava jalannya sama seorang ala sarantang di dua rantang cukik ketiga lah rantang panjang dari jauh basarang hampir lambe di lamo lama so itu nyokuli yang pulau itu pulau narancak lanyo pandang tiok simpang lanyo tamu tiok kelok lanyo lalui. Hati nan sadang berang yu kok batamu orang di pulau ko dan bunuh dan cancang abi itu bana katonya kini dek berang hati Sultan Palembang kok ada orang di siko anak babuai ditanyakan itu bana katonya kini karinya di pinggang yu dek lambo lambe di bajalan lambe di lamo di bajalan di rantang yu pajalanan talita lita di bajalan talita talete lete cok kacang manjalang junjung. Talita melatai lele bantu alang menjalang gunung baik itu bananya dalam perjalanan adonyo pandang dari jauh dek lambe lamo di mancali tampak larimbo sakapuang dipandang sapinte lalu sarupo jeru marajo nyo datang sinan lambe-lambe datang kasinan lambe-lambe itu bana katonya kini dak guna dirantang lai sadangkan Sultan Palembang satu menjalang rimbo sakapuangan kironyo tak rimbo donan taturui
Lanyato bana ampie kini la tampak basonyo guo ngalau batu mula kironyo nganta harimau nan di dalam nganta manusia nan di dalam dek lambe malangka caro itu keluar tuo sorang. Rupanya ini itu malah nama mak kandung di mandenyo tentu gae de inyo kini banamo tuangku Rajo Mambang itu bana katonyo kini ninie konten di Sultan bana urang ulia idui datang tuangku Rajo Mambang satu tibo Sultan mama calangkanya paca langka tigo nyelo suri babatanam nyojambokan bantu basiang dia gae dan bunuh jo dia karamat dan sosojo itu bana katonya Sultan. Cuy itu bana Sultan Palembang sadang mamaca langka tigo salang melo suri babatanam lah datang sinen tuangku tadi nak kandung Sultan Palembang nak tahu Sultan kau kini basoiko nanini kandung Sultan. Iko 60 yang Banuara itu bana katonya kini nampauninyo mala tuangku Rajo Mambang iko nanini kontenang iyo nenek kandung dek buyang nak kandung Sultan Palembang babalik lang yung pulang tumpak di kampung saja ang tinggaan labak jo loyo kacang panjang labak jo balam padiraba labak jo urang nagari kito labak kato siamat dunia bantiang nyo malala nyo dabi tio ari galanggang rami tio malam tunangenang lah nyo ambil pulo bapak ang jatuh dari pangkat mandiang lah jadi budak urang. Nama ambil kekayaan malah mandekan duang Sultan iyo buyong siamat dunia nang kawan setia diang sajak kete itu bana katonya kini tamanung Sultan memikirkan kok mandanga kato nenek tadi lah singkik kampung kadi jalang lah pendek rantau dirasoi tampak-tampak siamat dunia ndak tawang adolah di kandung la berang la angati mandanga kato dari nenek tabi pangana Sultan kini danga di nenek sabananyo na suri ambo tuladan na binjay na nambo ule ambo pandapik saja dulu na datang dari nenek kandung anak muda nenek pulang marantau kota ado kabuat tangan biar namo babalik pulang. Itu bana katonya Sultan galak lah nini mandangakan mandanga kato malah caro itu kok itu naenan buyang bilang lasanang hati nenek kandung na nenek kanda yo itu bana nan dipinta ala buli Nandi kandaan ala dapet le tantu di nak kandung tadi kok namu nak disuruh pulang kok balun tabawa mama kandung kababali ang kini pulang kini kok lo nado babu watangan nang dibunuh siko saja
Indak para luang digadangkan, ko indak kapan japui malu, ko indak kamambongka tarik tabanam, pencabui batang tarandam itu bana kato nininya. Ko iyo na ang kanay parang iko macincin ng sabantu, cincin karamat la nenek bari, nyo ambil cincin di jari nyo, diserahkan bake Sultan Palembang, nyo suaikan cincin di jari sesuai bana di jarinya. Bak cincin pulang ka nampunyo, co janggui pulang ka dagu, sesuai bana di jarinya, bak itu bana malanya kini. Bakato sinan Sultan Palembang, danga dinini sabananyo, kana gunonyo cincin, ambo jale manampu pasakitan. Ambo di dalam paparangan, malaga juo nini suruh di rumah cincin ambo banyak, ambo tak suko makai cincin, menjawab sinan nini kandung iko cincin, sembarang cincin, cincin karamat nini bari. Tando karamat nak cincin iko, kok payah Sultan bacaka, kok payah buyang baparang, awak seorang lawan kok banyak, niatkan di dalam hati, dirikan niat yang sakutiko. Kilekkan cincin kalawan, dilaya buyang nambah cakak, di batin niat memutusi, itu bana kato niatnya, itu karamat cincin iko. Menurut yang karamat cincin, asa dapet kanai kilek cincin, tujuh lawan tujuh namati, banyak lawan banyak namati, itu bahan ala nak kandung. Lakato lani ni dena la dapet cincin di Sultan bakato Sultan Palembang, ko iyo cincin karamat bake siam bocubon. Tak ada manusia seorang yu selain dari nenek kandung antakan nenek bocubon. Akan galak lah nenek konten nyonde nak kandung Sultan Palembang itu karajo gara-gara katong dapet duit ko 2 kali na duit tak dapet dayang 2 kali, itu bana katanya kini, satu tasabui cara itu. Kini cuy ko diang buyang, ko iyo kaman cubokan cincin, mo kito katapi pasir, laba jalan Sultan jo nenek, adang-adang nenek dahulu, adang-adang Sultan dahulu. Ketibo di tapi pasir dan bilang Sultan Palembang, dan 2 je nenek tadi, nenek tibo lah di tapi pasir, nanda netong nenek kandungnya, nambah bau tungkek sabua, tungkek karamat lah di bawahnya. Satu tibo nenek tapi pasti, lalu nyatokan sabalu nyato, lu adokan sabalu nado, lu dirikan malunta diri, lu rasokan diri jo Tuhan, itu bana sakutiku.
Kok Tuhan mula samo didanga sekalikum menjadikan alam itu bana malakini tibo dinini kandung tadi nyo ambil tungkek karamat lulacui lawi 7 kali. Satu lulacui air 7 kali tabantang jalan di lawi tenggala malenga su tentang di Tuhan. Galak malenga sultan Palembang mencalik ya jalan lata bantang bajalan ate kuli air bagantung di dewan-dewan di sinan sultan Tagalak ba itu bana masuk itu. Tapi ke bananya sultan iyo nenek jalan dahulu tentu sultan jalan kudian dek lambi lamu di bajalan nala sarantang perjalanan dek jauh basarangan pie tanduan pie nangka dibilang saparo ala kanagari. Separo ke daerah Bandaruhun itu bana malakini ke kampung rajo kilangan basi rupanya na rajo kilangan basi sajak membantiang pajak kete ndak lape taropong siang jo malam ndak tekana lalu di rajo raso kanyo cilok nyawa rajo iyo di pajak kete itu dek panik mana ropong yu. Maalun taropong inten la tampak sultan bajalan ate kuli air bagantung di dewan-dewan mencalik pai jo tuangku rajo mambang mengaca rajo deinya. Indak kai duit kita seorang juga tak bisa inyo kita lawan ngurang mulia nala datang kamati yo olah dek kandung. Labadan la wa rajo abi pikir bana kini cuy kola di kita ma kalian nambaran namambiak Mariam baliang-baliang dan kita tak bisa lari kalawi iu ka menyembah kadaratan harimau kamama akan rancak tolawan nurangi kok elok rata tangan kita kok mati pajako nanti kita memerintah salamonya. Pemerintah yo awak salamunyo itu bana katanya kini ndak guna dirantang lai dan bilang-bilang kenari. Ala sehari sudah itu maalun melawakatu itu nambah namo Sultan Palembang sedang berjalan jalan yu sedang berjalan ya tuanku Rajo Mambang. Sedang jalan ya tuanku Rajo Mambang bakato tuanku Rajo Mambang iyo mencari sultan kini rupanya malah Mariam tadi hanya tembakkan malah di Dubalang.
Lanyo tembakan mala di dubalang sarato mala jurang sinan keniyo rajo nambah tigo dubalang ampik lenyo nanti nggak rajo batigo nyonanado rajo ketua kilangan basi lama nembak datang dari kapal tibo di Sutan Palembang tibo di Sutan malah kini galak sajo Sutan manarimo mencali nenek meso itu memandang nenek kabalakang nak kandung Sutan Palembang asabak mangkoang galak bari lurui nenek bertanya boleh nak jale pulau di nenek menjawab Sutan Palembang oh nenek dangakan bana mangko sampai mala ambo galak mangkonyo ambo galak kini letantu di nenek kandung nama liek sa bantu iko iyo juo bapata nenek baabana papata nenek nasuri ambo tuladan nambinjai nanambo ule lamoi duit banyak dirasa jauh bajalan banyak nantali nantarang liek lambo liek bajalan ate kuli air bagantuang di dewan-dewan kini kok baru ambo liek sinan le ambo mangko galak sinan menjawab nenek kandung ndak itu tudona bagalakkan balun bakile yang la bakalem bulan la sangkap 30 balun diliek la mandandam tak kanamu donak pelor mambunuh itu bana kato ninieknyo jo bayang sajo liu tembak lagalak Sutan Palembang kini cuiko diang Sutan Palembang sehingga iko lah niniek maantakan kok sampai kakapa buantakan tak pasai buyong bacaka tak pue buyong baparang kato sampai nenek lah hilang jalan lah hilang Sutan tarapuang di lawitan Mariam tibola di kandung di badan la Sutan satu tibo Mariam baliang letak kubur di dalam lawi tak tampak lai Sutan Palembang di lai Sutan nama rasa di batin nenek kabateng enggang ramu-ramu ate cubada jatuh daunnya menyularo biar di masa jo Sutan tagak neneknya di sinan pulau neneknya di sinan pulau dan bilang Sutan tu kini lecukui hari satu hari lecukui malam nasa malam la siang pulau le hari disangko mala dirajo kilangan basi la mati pajak ketek tu kironyo la tampak sajo la tibo di dalam kapal satu tampak Sutan Palembang mengacara ngajo madat pituan
gaca rajo madapi tadi tabanam mala tatana takasih bulan kini lah tibonyo dalam kapal orang baabana pajako kini lahiran rajo nombor 7 itu bana malanyo kini ketua rajo Kilangan Basi. Baru datang gore di Kilangan Basi mak kalian nombor 6 ambil padang nan saleh seorang bunuh mati pajako kini itu perintah dari rajo. Dan orang baranam tadi perintah rajo tak ditan indak bisa kini mambeknya tapaso pai kanannya Sultan Palembang tibo dalam kapalnya kaja sinan di pareman kan rajo na baranam tadi barunya kaja Sultan kini Samo mamaca langkah tigo Samo maelo coba tanam Kanyo pancung Sultan Palembang Samo lah datang maka anangnya Tumpak di Sultan Larang Palembang Panganai ndaklah nyopai lang Akanan ndaklah nyopai lang Lanyo palapang de pangananyo galak Sultan coy tuju dia banyak lawan datang galak Sultan baru bainda itu bana Sultan Palembang. Setelah datang mula ke anamnya Semuanya lapin ke anamnya Cetuk catak padang jinawi Tabi api padang dipandang Inyo nanaram namukane Lalita pareman nambaranem Inyo litak Sultan litak pulo Baru takana cincin di jari Dicubokan karamat cincin Dinyato nenek sakutiko Dinyatokan sabalu nyato Diadokan sabalu nado Ditabutkan maripat sakutiko Kabaki nenek kandungnya Walaupun ambu nama lape cincin na nenek Tolonglah nyokini Nyodiri nenek diadapannya Sama-tomato neneknya ado di sinan tagak Citu bana akikat Sultan Kato sampai cincinnya beliang Urang lah datang ke anamnya Takilek bantunya cincin Takilam sarupo camin Tasimbu darah ke anamnya Samo tabu jualah dia kandungnya Laka anamnya Lamati urang nambaranem tinggal rajo Kilangan Basi nang kekuatan 500 kudo tadi itu sendiri dalam kapal. Lah datang balik Sultan Palembang O rajo kini nang paling baga itulah katonya katokan. Bakato juo Kilangan Basi O buyang nang ketek mudo mata Ambo sayang dirancak Sultan Ambo ibu mula dikelok Sultan Ambo karancak mau pandangi awak mengecek pandai awak ketek kepandaian banyak cuy itu mangko ambo ibu menjawab mula Sultan Palembang kok sayang aku dirancak ambo kok ibu di ambo sadang ketek ambo kan anak dagang pulau paliaro ambo sampai gadang Kok gadang ambil jadi orang Sumando cuy tu bana katonya kini kato sampai hati rajo bertambah berangnya kaja Sultan Palembang di
Lanyo kaja Sultan Palembang satonyo kaja Sultan kini Sultan nanindak lari-lari lagalak Sultan Palembang. Ang dak taluk doyong dimakan basi, ang tak dimakan do di malelo. Kita cuba le suntang manyuntang, ba itu bana keputusan. Ko itu nang kandaanku pinta buli kanda balaku bagolek Sultan Palembang Sultan tatap dahulu kini bagolek Sultan dalam kapal lanyo kaja dirajo kilangan basi galak tabahak memandangi. Sakete iko pajako kini raso kamanyunti anak ayam ba itu raso perasaan lah dikaja dirajo tadi lah dipijak kaki sawala lah mulai pengajian kanyo sabui lah kanyo sunti malah Sultan yang kasutan le kata sunti takia kakinya indah Bakato Sultan Palembang lapane ambongku di bagala bagale rancak pane hari lapane ambo di Sabah babale sekali kini boleh sajo buyang babale la babale Sultan Palembang la bagole badan gadang badan sagadang kabo tidur parwi sagadang karunggoni ba itu rajo kilangan basi. Pusik sagadang limo antu ba itu bana malanya kini bidang baunya tigo eto ba itu rajo kilangan basi. Pinang sabatang tapi sawa jatuh buah ke dalam lulu pinggangnya sagadang pinggang aja pakai putaran di